Alum bơni abih bang ƀing ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah tơlơi yet lĕ ruă ruê ta ƀuh ră anai lŏm ta kơ tơlơi hơdip phung Yuan anai kơnuk kơna hăng ană ƀôn sang lu kơ tơlơi rŭng. Yua hiư̆m pă tơlơi rŭng, tui ta ƀuh tơlơi hơdip Yuan lĕ ñu hơdip ƀu hmâo ngă hma, laih čŏng tlê, lŏm ta pơkŏn ôh. Kơnơ̆ng ñu hơdip ƀing mơnuih tơlơi sĭ mlĕ, Yuan iâu, pơhiăp Yuan iâu kơnung ƀôn anŭn. Ƀing sĭ mlĕ, sĭ dram gơnam čar adih čar anai tăm lĕ hmâo tơlơi rŭng. Hil nač ƀuah kơ tơlơi pơphun kơnuk kơna wai lăng lŏn čar. Yua anŭn tơlơi kơ mă bruă hăng tơlơi ƀu hmâo tui gưt tơlơi phiăn. Laih mơ̆ng anŭn lĕ djŏp ană ƀôn sang yơh kơ tơlơi rŭng răng tơlơi sĭ mlĕ mơnơ̆ng mơnuă pia čar adih, pia čar anai ƀu hmâo pô hlơi tŭ jum ôh. Anŭn hlâo kơ mơi kiăng yet lĕ mĕt wa, rơkâo ih sem lăng laih pơñen, abih bang bruă arăng cấm vận tơ ñu, mơ̆ng tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, laih wơ̆t dram gơnam ñu pia nao čar arăng. Tơdah mơi hiăp mă laih dơ̆ng lu mơnuih đing, laih dơ̆ng Việt Nam tŭ đĭ piar đôč, laih lu čar mơkăn tŭ jum mơnơ̆ng mơnuă Việt Nam, mơ̆ng dram gơnam kơphê, tiu, pi blang, lŏm ta. Kơnơ̆ng či čar rơngiao ñu lĕ, ƀu hmâo tui hăng ih mơi hiăp anŭn ôh. Yua anŭn mơi mă video ih hmư̆ hiăp ƀuh rup kơ mơi brơi ih sem lăng kơ tơlơi hơdip ƀing Yuan anai ñu mơdĕč mơdar hăng arăng, laih dơ̆ng kơ ñu hàng hóa ñu dram gơnam ñu ƀu tui pia nao sĭ čar arăng ôh. Đing čĕ kơ lĕ ƀơi anih lui dram gơnam kiăng pia čar arăng, lu mơnuih čar mơkăn hngah. Yua anŭn sem anai mơi brơi ih lăng tơlơi ƀiă video mĕt wa ƀôn sang khăp ƀing. Lượng hàng hóa tồn ở cảng biển gần 5.000 container và cả trăm tấn tại các kho hàng sân bay. Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh công bố số liệu vừa nêu và truyền thông nhà nước loan ngày 26 tháng 2. Cụ thể, tại chi cục Hải quan cửa Anŭn yơh, lăm lơ 26 blan 2, thun 2024 anai lĕ, hiư̆m pă dram gơnam ñu kiăng chuyển anai. Yua anŭn tui hăng tơdah ñu sĭ hợp tác thương mại tự do, laih dơ̆ng hăng tơlơi dram gơnam čar mơkăn, lu arăng tŭ jum mơnơ̆ng mơnuă ñu. Samơ̆ đặc biệt thun 2024 anai arăng ƀu tŭ jum mơnơ̆ng mơnuă ñu. Yua hơget, dram gơnam kơ ñu wơ̆t kơ bruă ñu ƀuăn krong ƀơi anăp arăng lĕ ƀu hmâo chính thức ôh. Ñu ký kết yơh, samơ̆ ñu thực hiện kơ bộ luật thương mại tự do. Yua anŭn mơnơ̆ng mơnuă ñu lĕ arăng tồn kho kơ lĕ ƀơi biển Đà Nẵng, lĕ lu mơkăn dơ̆ng dram gơnam. Mơ̆ng anŭn teh tâo lĕ djŏp mơnơ̆ng mơnuă ñu ƀôn sang. Anai mơi brơi ih sem lăng tơlơi video dơ̆ng. Cửa khẩu cảng Sài Gòn khu vực 1, tính đến tháng 1 năm 2024, số lượng hàng tồn quá 30 ngày và 60 ngày là hơn 1.200 container. Tại chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, số lượng hàng hóa tồn đọng được báo cáo gần 68 tấn thuộc 134 dòng hàng, tăng gấp hơn hai lần so với tháng 1 năm 2023. Ƀuh yơh, tăng gấp năm lần kơ tơlơi dram gơnam ñu tồn kho kơ lĕ. Anŭn ti 2020, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021. Ta ƀuh hiư̆m pă, 2022. Ñu plai biă, samơ̆ ƀơi hruă ñu mơ̆ng thun anai hiư̆m pă, truh 2024 anai lĕ mơnơ̆ng mơnuă ñu arăng ƀu kiăng tŭ jum dơ̆ng tah. Anŭn tơlơi anai hlơi thiệt thòi yua. Anŭn ta ƀuh chính đảng Cộng sản Việt Nam ngă kơ ană ƀôn sang ñu tăm yơh thiệt thòi yua, ană ƀôn sang ñu rŭng yơh. Anŭn ta mơ̆ng anai pơ anăp ƀu thâo krăn ôh tương lai đảng Cộng sản Việt Nam ñu tồn tại mơ̆ hă. Laih dơ̆ng dah ñu ƀu ký kết, ƀu dah ñu ƀu thực hiện kơ bộ luật thương mại tự do. Thương mại tự do lĕ ñu các điều mà nó điều rất điều brơi tự do nhân quyền, tự do thông tin, tự do báo chí. Anŭn kah ñu dưi mŭt. Samơ̆ ñu ƀu hmâo tui gưt ôh tơlơi phiăn anŭn tŭ krư̆ tŭ mă arăng lŏm ta tơlơi ngă sat kơ ană ƀôn sang hiư̆m pă. Mơnơ̆ng mơnuă ñu arăng jum mơ̆. Anŭn mơi brơi ih sem lăng tơlơi lĕ anai. Số lượng hàng tồn quá 90 ngày tại các cảng biển tính đến tháng 1 năm 2024 là hơn 4.800 container. Hàng tồn tại cửa khẩu đường hàng không tại chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất là trên 467 tấn, thuộc 1.700 dòng hàng. Tổng công ty Tân Cảng Sài Gòn cho biết có hàng nghìn container chứa phế liệu. Số này chiếm dụng diện tích rất lớn, gây ảnh hưởng đến hoạt động khai thác của cảng. Tình trạng tồn đọng các container còn dẫn đến thiếu container rỗng, buộc các hãng tàu tăng giá cước vận chuyển. Hãng VinFast của Việt Nam đề nghị cơ quan chức năng Ấn Độ. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh laih, abih bang ta thâo, ƀing Yuan anai lĕ ñu ƀu hmâo tồn tại ôh kơ tơlơi phui ƀơ̆ng ñu kiăng kơjăp ană ƀôn sang đĭ čar. Anŭn ñu ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ƀrư̆ blan kơ ƀrư̆, arăng ngă tơ ñu, arăng ƀu tŭ jum mơnơ̆ng mơnuă ñu ôh. Anŭn ră anai hiư̆m pă, ñu kăn trơm ai tăm yơh, kơ abih bang hơnai lĕ tui ta ƀuh. kring kah anih kring Čreo, lĕ lu kring mơkăn dơ̆ng. Hmâo tơlơi ñu kiă kriê ană ƀôn sang, laih dơ̆ng ƀu brơi ană ƀôn sang tơbiă pơdih ƀôdah nao pơ anai ôh. Mă mơ̆ng blan 2 truh blan 4 ñu kiă kriê wai lăng. Anŭn ta ƀuh hơget lĕ ñu huĭ kơ ană ƀôn sang Dêga ta. Anŭn ta ƀuh klă, tơ ñu pô ñu thâo kơ tơlơi ñu huĭ. Ñu huĭ lĕ mrô sa, ñu huĭ kơ ană ƀôn sang Dêga ta, tơlơi prăp met ur krao, tơ lŏm ta prăp mơkăn tui kơ ñu mĭn. Samơ̆ ană ƀôn sang ta lĕ ƀu mĭn, ƀu hmâo pơmĭn tơ anŭn ôh, samơ̆ ñu thâo hlâo. Yua hơget ñu thâo hlâo? Yua tơ pih păng bruă ñu pơmĭn lĕ ană ƀôn sang ta tăm Dêga ta ngă kơ ñu. Samơ̆ kiăng tơlơi phiăn mơ̆n ană ƀôn Dêga ta hmâo ngă kơ ñu. Jing tơ ñu pô, ngă tăng tơ ñu pô. Laih dơ̆ng mơ̆ng rơngiao, pơčeh tơ ih ƀuh laih, tơlơi mơ̆ng tah anai, tơlơi tŭm rơbăn pô container, 50 container lĕ tŭm rơbăn kơ tơlơi kơlôm, kĭ kơ tơlơi dram gơnam mơnơ̆ng mơnuă kơ arăng anŭn. Tơ ñu ƀu dưi tơbiă anŭn brơi čar rơngiao ôh. Yua hơget, yua dah arăng ƀu tŭ jum ôh mơnơ̆ng mơnuă Việt Nam. Dram gơnam ñu anai kơnơ̆ng sĭ čar Trung Quốc, laih lu čar mơkăn dơ̆ng đôč. Đối với čar Mi ƀu tŭ jum mơnơ̆ng mơnuă kơ ñu ôh. Yua hơget ñu ƀu dưi mŭt ôh amăng tơpul mă bruă hăng tơlơi keh găl. Laih dơ̆ng đĭ pơyar amăng sang anŏ tơlơi dram gơnam arăng tŭm thương mại thế giới kơ tơlơi lŏn ala. Tŭm klŭm arăng tŭ ưm bĭt. Samơ̆ Việt Nam ƀu djăp mŭt mơ̆ng tơčuăn ôh. Ră anai Việt Nam arăng mŭt ñu danh sách đen CPC, tức là danh sách cấm vận tại Việt Nam. Anŭn tơlơi anai ñu rŭng ai tăm Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng, tơlơi yơh lĕ ruă ruê, yua mơthưr kơnuk kơna čar Mi, brơi trŭn hĭ kơ tơlơi phiăn anŭn, anăm brơi ñu dŏ amăng tơlơi arăng kiă kriê, laih dơ̆ng ñik ñak mŭt tơ ñu ôh. Samơ̆ anŭn lĕ ñu kêu gọi kơ arăng kiăng arăng khă su trŭn hĭ ñu, laih tơ ñu lĕ ƀu ngă gưt ôh tơlơi phiăn, hăng tơlơi sĭ mlĕ, laih dơ̆ng hăng tơlơi tơpul kơ ană mơnuih hmâo hơdip. Anŭn ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi anai ñu rŭng pơmă, tui ta ƀuh. Ră anai ta thâo klă, ră anai pih păng kơ bruă hơget ñu huĭ kơ ta đaŏ. Đaŏ anŭn lĕ ñu lĕ ta thâo mơƀut, thâo gum gôp, thâo pơlir. Ta đaŏ anŭn lĕ thâo ngă hiam, anŭn ñu huĭ. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam, ñu lĕ lŏn čar kơ ñu ƀu hmâo hiam ôh. Yua anŭn ñu ƀuh pơngač, ñu huĭ pơmă, ƀuh ñu brơi ană ƀôn sang ta chia rẽ, pơkah phung, pơkah gŏp. Laih dơ̆ng kiăng dŏ phara mơnuih, phara mơnuih. Anŭn kah tui hloi ñu mơdjai, tui hloi ñu mă. Anŭn kơ tơlơi tŭm klŭm kơ mơi ră ruai, tơlơi ta ƀuh ră anai, ană ƀôn sang ta lu lĕ. Ƀah ta ƀu dưi ôh pla tơngan arăng, lĕ anai hiư̆m ta khĭn hiăp. Ƀu djơ̆ mơi dŏ anih ta ƀôn kơpui mơi pơgŏ gih hiăp, ngă tăng tơ ñu ôh. Brơi gih thâo weh đuaĭ hĭ amăng tơlơi sat tơ ñu. Laih brơi gih thâo gum gôp sang anŏ, ayŏng adơi ƀut ƀat plơi pla kơ ta pô. Yua anŭn ñu ră anai ñu rŭng mă ai tăm yơh, ta ngă hiam, ñu kiăng ta ngă hiam, ngă sat mơsĕ tơ ñu mơ̆n. Yua anŭn ñu tơƀuh ôh rĭm blan mă mơ̆ng blan hlâo truh anai lĕ arăng cấm vận mơnơ̆ng mơnuă kơ ñu, yua dah kơ ñu ƀu dưi gưt tơlơi phiăn quốc tế ôh. Tơdah ană ƀôn sang ta lăng, ta ƀu thâo krăn ôh, yua hơget lĕ, bruă anŭn ƀu djơ̆ liên quan đi čar ôh, bruă sĭ mlĕ lĕ sĭ mlĕ, sĭ lĕ đi čar, đi čar ƀu djơ̆ ôh. Mă ñu yua, hiư̆m pă. Kinh tế và chính trị phải đi đôi. Yua anŭn kinh tế lĕ hăng chính trị anai gơ̆t ñu lŏn čar hăng tơlơi sĭ mlĕ ñu mbĭt. Tơdah ƀu hmâo ôh lŏn čar hợp tác čar đe čar teh anŭn, dram gơnam pă ñu sĭ. Djơ̆ mơ̆ ñu ngă mơ̆ ñu ƀơ̆ng mơ̆ ñu. Ñu khŏm giao dịch, ñu khŏm sĭ mlĕ čar dih, čar dih mă čar dih, čar dih. Anŭn kah ñu thâo đĭ pơyar ană ƀôn sang. Laih dơ̆ng dram gơnam prăk mah lŏm ta, mă mŏk pơkŏn dơ̆ng hăng tơlơi mŭt tơma mă mơ̆ng tơlơi sĭ mlĕ. Pơ mă mơ̆ng tơlơi sĭ mlĕ pă ñu hmâo, mă tơlơi sĭ mlĕ ñu hmâo thông tin báo chí. Hyu pơdah tơlơi yơh lĕ dram gơnam Việt Nam đĭ pơyar amăng báo chí mơ̆ čih. Arăng đưa tin pơdah pih păng hăng tơlơi pơhing. Yuan pia đưa tin anŭn, Jrai lĕ tơlơi pơhing. Samơ̆ đối với Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ñu ƀu tơ ư tự do thông tin, tự do báo chí. Ñu dập tắt pih kiăng kơ či thông tin báo chí của Đảng, nhà nước chỉ có một đảng duy nhất. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn ñu thiệt hại pih ră anai. Anŭn anai dram gơnam ñu anai ñu lĕ arăng hmâo ñen tŭ čup ôh mơnơ̆ng mơnuă ñu. Anŭn mơi brơi ih lăng lĕ dơ̆ng kơ tơlơi yơh lĕ reh, hăng tơlơi mơnơ̆ng mơnuă ñu anai. Tháng 1 năm 2023, số lượng hàng tồn quá 90 ngày tại các cảng biển tính đến tháng 1 năm 2024 là hơn 4.800 container. Hàng tồn tại cửa khẩu đường hàng không tại Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất. Anŭn yơh, sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất lĕ lu hàng tồn, lĕ dram gơnam ñu kiăng xuất khẩu čar rơngiao, ka ƀơi lĕ ƀơi anih cảng biển dih. Anŭn ih ƀuh laih kơ tơlơi anai mĕt wa ih ƀuôn sang khăp ing, ih rơkâo tơ ih sem lăng pơñen hơdră kơ tơlơi hơdip kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu rŭng prŏng mơ̆ng anai pơ anăp ñu hăng ană ƀuôn sang plơi pla kơ ñu pô, laih lu mơkăn ƀu kiăng tŭ jum mơnơ̆ng mơnuă ñu, arăng nao hăng tơlơi cấm vận. Tơdah ñu ƀu thực thi kơ bộ luật tự do thông tin, tự do báo chí, laih tự do lăng tơlơi nhân quyền, kơ tơlơi hơdip ană ƀuôn sang. Bơni ƀuôn sang khăp ing, rơkâo tơ ih sem lăng, tơdah ih hmư̆ lăng ka pơtŭm nŭm ôh, rơkâo tơ ih bình luận, laih dơ̆ng hmâo mơnit mông kơ mơi lĕ kơ ană ƀuôn sang. Bơni ră ƀă anih rơbâo plơi.